Ahanbamaktada khurumjari mayambu Anjana Moirang Themna Ningol Chakaubaga Mari Lainana Lamdamsigi Ibung Ipasing gi mafamda tolabi mimanadravi aina yaifamangol pijari tauruba khudingmakta mai pakpa oibiyu asoi angam yauda tekta kaida anaye yaudana nungai yaifana punsin nungsangna laiba oibiyu. Happy Ningol Chakauba Ningol pumnamakna wana ngaiduna lairamba lagle ngasidi Ningol Chakauba Harau taramna chatpiyu Ningol pumnamak mabung mokpa amadi mache masan singi marakta chetna puliba nungsilipun gi wahanthok Ningol Chakauba chahi amagi manungda amuktang lakpa tangna phangba numit amani. Ngasidi channel asida Ningol Chakauba siga mari lainana Chakauba chatlamdagi dialogue matik ama thajarake mayam taminasi dialogue tawiribi aigi inaunupi irik chanu naurem waka mayai lekai mahak masamaksu blind person amani mayamgi mafamda dialogue sinajari. Mama Chakauba chalaje haiba mama as langre kai ngangno khangde mina machum tanam take thage na tawringa sida kibamga khangde mi kaino khangde chalo amta ma chawbi manakta ne amta laichu as thengre haba nangna gere ine nanga sai pung mapan dagi hauju pung 12 makhai tarabo tum kele sunoi loide phajabra ju phajarakte kai ngangne ge sidi Nati, mama sideba machajibo janiga haijaningde. Ije, hoi je. Tari na. Je. Je solution biro. Ngasidi akhorom doina chalase. Now, isidi chalaroida. Sidi yim sangaurage. Kaidogi je chaluji kidorage aina jegi saruksu haira lore hana ta chawna ju dum jegi di tawni na dum haida khangde horendi oto daga chaloi tata ama pirakani ga ta chawna ga haipon as khangde da tayai hoisune Inaugi mayamna putharo ado isedi chalaroida nim sangauragi. Dialogue sibu tabiringai manungda mayamna kaubiganu mayam lakta aikhoisu hariba channel asibu nungsibiduna subscribe tawbiyo amasung like tawbiramu. Makata na thagacharakpa video khudingmaktasu mayamna support tawbiduna share tawbiyu mayam lakta aikhoisu hariba channel asibu nungsibiyu dialogue tawjaribi aigi inaunupi sigi damak comment thambiramu mayam ngasigi oinadi matang asida ai video loisinjare mathangi anauba video amaga loinana ai laksage mayamgi damak.